Telah hadir jamu herbal Naturindo Premium. Jika Anda mempunyai keluhan sakit tenggorokan, batuk berdahak, serak, dan sesak nafas, Bronzivit membantu mengatasi keluhan Anda secara alami dan aman. Dengan formulasi ETO 2.1, Bronzivit bekerja 2 kali lipat lebih efektif dan aman dikonsumsi jangka panjang. Karena tanpa BKO, bahan kimia obat. Telah teregistrasi di BPOM dan halal. Seller terpercaya dan produk original. Konsultasikan keluhan Anda dan produk bisa diorder di toko resmi kami, Jamu Keraton.